red tabs down. 膨らみが足りない場合は両側のゴム管を吹いてください。 If you need more air, blow into the tubes. 座席ポケットの安全のしおりをご覧ください。 Please look at the safety instructions card in your seat pocket. ご質問がございましたら客室乗務員にお尋ねください。 If you have any questions, please contact the cabin attendant. 皆様離陸いたします。シートベルトをもう一度お確かめください。 Ladies and gentlemen, we are now ready for takeoff. Please make sure that your seat belt is securely fastened.
す。